Tayai, nungairiba natra? Hoi, nungairi haiba tare. Tayai se, yamna hongame. Hanaga manadre, yamna hongi. Thoi, hongba tabane. Matam amada nangna ibu pupang sudabane haiduna hanthana yengiba natro. Aidi pupang sudaba lairba singbu hanthana yengba mijingja. Tugatche. Tayai, ngango, jayo. Ngasidi, ai tayai gi mafamda mai thire. Adubu tayai, ai tayai budi thamoi sengna nungsikibane. Yar taningdre. Ai makhatana nangi longnam chirol waido taningdre. Ifamda masing khangde sanabiramaga chatkhrabi nangna. Ngasina karigi amu ifamda kai haurilibano. Aingonda sanaba otpase pendribo. Hayo thoi. Ngasidi tayai da otpagi sanabagi itik ibasu sajade. Aina tawruba pap mayamduna ngasidi mahi oina sakhalakduna isase sitpa thungna chaklari tayai. Ngasidi ayang ware tayai. Miyoi bagi mapokse kuba kunamne haibase ahi kaurure. Tayai lairaba pupang sudaba mibo hanthana yingluba paisa paiba pupang suba mi khaktana mini khaloba aigi wakalse. Ngasidi kapdaba saru oirere tayai. Thoi, miyoiba moina poadi kharaju ijat laina hingba tamje. Pupang sudaba lairaba misaktugi khalaga matam kharadang oirabasu honajabagi tanjado khajiktang oirabasu pibiramagadi yarese sigi waje togase ngasi nangna ibu ningjinglapadi kari lairage Tayai, yarene ai loina khange ai loina batarene haujikti ai mi ama oire isagi senthong lambi leire iromdom lepa ngamjare masida natro nangna ifamda amu kai horakliba yarese hairo nangna pamriji kaino tayai, yari tokpiro. Ai tawba ngamdre. Aina ngasi tayaibu ningsingjirakpani. Kamdauri nungairibra hangena sumdarakpane. Tayai, ai damage. Ai amuana tayai da call taraklari. Ngasidagi ai khonjel asisu tayai gi mafamda amuana tahalari. Tayai gi pusida nungaiba to hoibiyuko.